Kardom, aphrangsi nelitum News 24 Karbi Anglong a-channel kelang arat atum aphan, nelitum News 24 Karbi Anglong a-channel mate nelitum News 24 Karbi Anglong abitung pen nanglitum aphan kardom pajir-iklo, kardom. Pini ke birta keme si nanglitum aphan nangvanpipo, pini non nelitum kedo lake Diphu rongsopi along kedo, kilometer 4 Lumding Road, Rongsajir Rajesh Teron arong si do, bangso adim kepadopon lake, Lokhimon aphan kekroi arat atum kedamtang apor ahut mate kedamtang asengkan ahut, Lokhon Ingti Hensek kepaklang tekang aron atang aron ajutang kepadopon ma halabangso aron kekroi arat atum pini, bangso pini apor keme chelong mate pini arni keme chelong, pusi pining an, arni keme katalon along mate ingdeng 36 kechok, Lokhimon mahang kethek arni pachetongdunsi arong tin along sitame mate adovan tin along sitame karcho asai mate katalon pon padoponlo. Si non bangso katalon pon along pachetongdunsi bangso, Rongsajir Rajesh Teron arong sitame, bangso adovan along sitame alanglitum archo ponlo mate talon ponlo. Bangso katalon along neli, moning adap sitame alanglitum talon pon alang mate archo pon alang. Si bangso katalon aputhak neli kachini ponji aphan neli ong do bangso Rongsajir, Lokhimon adovan along, alangli, amaiphu do mate alanglitum, bangso kachari mate bangso adovan along kachari abang amaiphu do abang bangso amaiphu pensi neli pini bangso aron atang mate bangso ajutang mate bangso, moning adap pipisi asai ingkung pipisi dengji ma bangso alam aputhak aphrangsi neli kachini ponji aphan neli bor-i pon pon neli ong do, aphrangsi neli amaiphu aphan neli kachini ponpo. Nangliphan aphrangsi neli News 24 Karbi Anglong channel pen nangliphan kardom pajir. Accha, nangli kopi puji aphrangsi, nanglitum, kedamtang apor sitame nanglitum bangso asai ingkung dengponlo. Tangte kevangji lang ahut mate, moning adap sitame nanglitum kopi asai ingkung dengpon. Kechengsi nelitum Rongsajir Lokhimon doan chari amei ahin pen nanglitum kadokave aphan sitame Karbi ningkan kimi lapen, nelitum Lokhimon karcho akardom pajir-iklo. Lasi pini pen nelitum adap arni adap pen nelitum hanjeng kachelar asai angdeng pini non an, penang an ijutpo angdeng anlo. Lapen penap sitame nelitum adap aphrang bang kethom apor pen nelitum apurupo ahin pen, purupo atum pen kangthim methek isi pensi, sai angdeng kecheng cheng pon-ikpo. Lapen thu, adap apor pen nelitum, kangthir methek pidet pen aphi, baji 3 kangthir methek pidet pen aphi, mena jongjung adovan along milur chepakla laso, apor abangke baji 4, lapen thu baji 4 ra chitim apor ke nelitum chotun chodang mehip chepangthir chardom chardi asai dolo, lapen thu, baji 6 apor abangke choklen chodang ni kesoi keret arisim kongkelong ason amung do-an chopak aphi kihi laso angdeng dolo, lapen thu, baji 4 ra chitim pai po aphan kachardom, lapen thu, doan along kurusar aphan him sang sang adi kementang ason an kacheman labangke baji 6 apor abangsi itum pathiklo. Nelitum det kalilo, kadokave la Lokhimon aron kekroi doan tin along sitame apor abangke isivetlo, isi atengsi apor abangke dolo. Lapen thu baji 7 apor ke nelitum la lama, aram alama, kangthir kasele la dolo. Lapen baji 8 adap apor abangke karlitang atum aphan chikime. Lapen thu, baji 8 ra chitim apor ke doan pi along ingkung sirkep pen karcho cheng ponpo. Lapen thu baji 10 apor abangke riso nimso akli nangthar kadokave pen karcho mate kirton do ponpo. Lapen dothulang baji 12 apor puthot kangthir methek kipi purupo lapen kachetong arat doan pen nelitum angdeng doponlo. Lapen thu porphai baji 12 ra chitim anerlo puthot kero karcho cheng ponpo. Lapen thu porphai 3 arni kangsam kangthir methek kipi purupo lapen kachetong arat doan pen sitame, klem ponpo. Lapen thu porphai 3 ra chitim arni kangsam apor puthot kero karcho cheng ponthupo. Pen porphai 4 arni kangsam puru aphan chemontang ason amung kachem kacheron. Lapen porphai 6 arni kangsam ke doan pi along nelitum, longle amelo, pen chepaklarsi doan pi am, chepaklar angdeng penap. Kurvangthu alangli, alangphan kurvangthu pajirlo, alangli penap mate moning adap kopipi asai ingkung dengji ma bangso alam aphuthak nelitum klardak lam longlonglo. Puthot puthot neli kongchunbang aphan sitame neli kachini aphan bor-i ponpo. Isi, itum kangthim te isi doan pi kurusar nangji. Bangso kurusar mate bangso alanglitum, purupo alang alanglitum konat pensi kevang pen ke amen ko nangji. Kardom, pini labangso News 24 kelang kadokave arat atum aphan sitame nangtum aphan ingdeng 16 Lokhimon karcho akardom nangtum aphan pajirlo, kardom. Lapen labangso News 24 alanglitum abitung pen alanglitum adovan along kevang pen nangtum nang methang methang akam asai nangsi chepadet pen labangso dovan along nanghor pen labangso nangtum a-channel along paklang pon thek apot nangtum aphan sitame Lokhimon karcho, ingdeng 16 Lokhimon karcho akardom nangtum aphan tame pajir-iklo. Lalo nelitum akurupo dovan pulote isi dovan mane mondir lo, ma bang akhei alam pulo nangke kesung. Laso dovan along akurupo abangke nelitum ningkan 2003 aningkan labangso kechengsi nelitum hau nina alongsi do lapen halaso aningkansi nelitum akurupo pusitame nelitum chelonglo. Lasi alangliso kurupo ke Hoya Phangcho lapen hala nelitum dovan kelong kecheng pen aningkan pensi non puan sitame alanglisi dobomlang. Lapen adunthu akurupo labangke Babu Sing, Babu Ronghang, alangli sitame kedamtang aningkan pen, ningkan kethom aphrang pen dak nelitum along cherapdunsi pini arni an sitame latum dak si do-ikbomlang. Kurvangthu, puthot neli nangli nangchini aphan neli bor-iponji. Nangli rong si bangso dovan kedo. Lasi bangso muluk nangli ahin pen pi puji je bang ko-an muluk si kedamtang apor ahut nangchetongdun lapente bang don ko-an si nanglitum angko chetongji pu nangli ni. Kardom. Aphrangsi News 24 kelang arat aphan ningkan kimi akardom lapen ningkan ingdeng 16 Lokhimon karcho akardom pajir-iklo, kardom. Labangso adovan along kedamtang asengkan ke don 420, pining abangke nangbatchet asonsi manlo, pining abangke don 408 an nangbat-ikdetlo, don 8 an nangbat-ikdetlo. Lasi muluk aphai abangke lapu neli, ene lapu